Atu cu Lai tuanbia pakhat kan vun peh ṭhan rih lai i Keitlau le Laimi kong aa pehtlaihnak a si lai. I mah lak i a langmi cu Mang Hau an timi Keitlau tlangval dawhpa le Lainu Tin Sung an timi aa dawh ngai mi kong ah hung chuak te lai. Hi hlan lio caan ah hin Keitlau an um tiah an rak ti. Mah cu Keitlau cu khoika khin dah an um kan ti si ahcun dongral an um tiah zumhnak an ngei. Mah cu dong tiva cu a nganpi a si tiin an ti atu dong khi va si ko lai cu. Mah cu Keitlau pawl cu dongral ah rat an duh tikah ṭekbu ruang khin an i hrawl an ti. Ṭekbu an tu i ṭekbu cu a zaam in dongpi cu a i lonh i a ral va chuah tikah mah cu ṭekbu ruang zung cu an i hrawl i Laimi minung khua in an ra ṭheo an ti. Voikhat cu mah ticun Keitlau pa pakhat cu ṭekbu ruang cun aa hrawl aa hrawl i Lai khua cu phan an ti. Lai khua phanh tikah hin Laimi haw lawng te kha theih i mi sa i kha duh tuk cang a cil kri lawng kha sor ko an ti. Hi mah ticun a rak tli cu tuan pah lio ahcun Lai ngaknu pakhat te thing a hlammi kha hmu an ti. Mah cu a hmu le cangka te cun a vun zuan hnawh an ti. Ngaknu te cu a lau tuk i mah tikah Keitlau cu hmuh balmi kan si lo a hei zoh i minung cu a lo ve ko i seh cun a dawi. Dawi thluahmah a tli ṭap pah ai pah. Mah lek cuahmah lio ahcun vancung khua in dingthlu lairel le a vanmi nih khan an vun hmun te. Laimi zumhnak ah hin Pathian hi kan bia lo nain dingthlu lairel timi Pathian cu si vanmi kong zong hi a rak um cang ko tinak a si. Cu tikah vanmi pa nih cun maw Laimi nu tiah vun aun te. Hawi tiah lek pah cun ti tli zok lo na hmai kan tumpang kung bim le ma khan kai law a ti. Elaw elaw ti tumpang kung cu a rak um tak an ti. Tumpang kung cu hling zong ngei pah mi si cu mu. Keitlau pi kha ṭih tuk caah mah ka cun a kai ma khan Keitlau pi cu a phan colh ve ko an ti. Tumpang kung a sang sang te ti law a ti. Tumpang kung a sang sang te ti sang ciammam i vanrang cung tiang lunh khin a sang ko an ti tumpang kung pi cu. Keitlau pi cu hram ah cu a diar ve i Keitlau camh thiam mi an si ve caah tumpang kung aw niam niam a ti ṭhan ve niam thuahmah an ti. Mah ti cun an i tuai lengmang. Mah tikah cun vanmi pa nih khan Laimi nu aw mah ti khan cun na si khawh lai lo caah tumpang nge pakhat te kha khiak hmanh law tiah vun khiah tikah Keitlau pa kha a ban pakhat a tlam an ti. Khat le kha khiak zok te khiah zok a ban pakhat tlam ṭhan. A tang nge kha khiak te khiah tikah a ke a tlong. Khat lei nge te khiah ṭhan i ke tlong. A dong sik a ti a sih tikah a hngawng kha tan an ti. Kha na ṭum cang lai ma khan cun tumpang kung niam niam tiah ti law a ti. Tumpang kung niam niam a vun ti thliahmah niam thluahmah lio khin Keitlau pi cu tlap samh rak thiam ve ko. A ka pi kha aa ne pe pe tawn tawn pe pe tawn tawn a ti. A tlammi vialte kha nih pe nih hung diar ṭhan hoi ko an ti. Mah tikah vanmi pa nih tumpang kung a sang ti zok ṭhan in a ti. Tumpang kung sang a ti khen van tawng deng khan a sang an ti. Mah tikah cun kha atu cu mah ti khan si ti lai lo. A dong kha sik hmaan dih a ti an ti. A dong cu si ke tlang pa kha lu tan a hmaan dih a lu kha kek dih mah cun pe pe ton ton zong hram kho ti lo an ti. Mah cucun tumpang kung cu niam niam ti lo ti niam ta rem khan a ṭum i kha na thingsei kha va la law inn ah hnangam tein va tlung law inn ah khan kan khua kan ram ah keitlau an ratnak cu ṭekbu ruang a si tiah va chim hna law ṭekbu ruang hi va phet hna seh va hlo hna seh tiah vanmi pa nih cun a chimh ti. Mah tikah inn ah cun a tlung in hnu tak khan a tlung cang. A nu le pa nih ziah ka fa tu cun na tlun an ti tikah khan ik lengmang khan a ṭap i mah ti cun pei si cu vanmi pa nih rak ka kham hlah sehlaw ka lo ko hnga. Keitlau timi hi mi sa bangmi hi dongral in an ra pet kho ṭekbu ruang na si tiah an ti ṭekbu ruang a rak pet hna seh tiah a ka chim a ti. Mah tikah an va zoh tikah ṭekbu ruang cu an hmuh tak an ti aw mah hi si an ti. Ṭekbu ruang cu he tiah an pheh an tuk an sam i khatlei dongral zong ahcun an va lio i thingtum an i tlaih i ṭekbu ruang cu an va sam dih cikcek an ti. Hi mah tikah cun keitlau pawl nih khan zoh tikah kalnak kha um ti lo aw an ti mah kha ṭekbu ruang cu he tiah ti an toih an sersiam ṭhan an ti keitlau pawl nih cun. Hi mah ticun ṭekbu ruang te a hung phan i a hun i ton mi dongral a phanh fate cu keitlau cu pakhat hnu pakhat Lai khua cun an ra lengmang an ti. Mah tikah minung bantuk an i cang an hngal hna lo i. khua pakhat hi an tlak ve cang an ti. Zeicahtiah Laimi zong cu an daithlang i Keitlau cu an ra maw ra lo tiah va zoh ṭhan le va cek ṭhan zong cu an hngal ti lo. Ṭek buruang cu kan i zel lengmang ko kaw Keitlau hi tampi an ra cang, Lai khua an um cang an ti. Mah tikah thinghlam mi le lo tlungkal mi an bau lengmang, zei dah si hnga tikah an lung a hring cang. Hi mah hi Keitlau in an um hnga maw tiah kha an ti ve an ti. Hi Keitlau pawl cu an zer ve. Laimi an khua an rat tikah hin hauka khin zia hlo law, zia hlo law tiah tlang an au an ti. Mah ti zian mah cu a sullam cu mi a cang dih, nan mei thu bu tinak ka si an ti. Mi kel te bantuk an um tikah an hngal ti hna lo. Hi mah lio caan ahcun Keitlau lakah hin tlangval dawh ngai pakhat Mang Hau an timi a rak um an ti. Mah pa zong cu Lai khua khan Lai ngaknu cu a ra leng zungzal i hohmanh nih Keitlau a si zong kha an hngal lo. Hi mah lio caan cu Lai khua in minthang ngai ngaknu dawh Tin Sung an timi hi a um i a pa nih zohthla ngaimi si. A pa zong hi Lai lei sunparnak a tlinhmi a si lengah ngaihhlei ngaihkil a ngeihmi cu thiarsum a si an ti. Thiarsum a si mah cu thiarsum cu paṭial lo nih cawi hrimhrim hmanh a hnial zong hnial khawh a si lo. Paṭhawng lawng nih hin tlawmpal hi khuk tiang hin cawi tawn an ti. Hi mah lio caan ahcun zaang hin i cuai tawn i a paih zong hin i pai tawn. Cuticun nuam ngai khan an um tawn i an i paih zong an mang hau nin a tei dih zungzal hna an ti. Mah caah cun voikhat cu Tinsung pa hi Judah sathahnak an ngei. Mah caan i nuam hna i tlangval pawl cu tampi an chuak i paih zong cun i pai an ti. Tinsung pa nih a zulung khan, "Khah, ka fanu Tinsung hi ho paoh nih nan mitthler ciami kha si ko i ho nih nan co lai, ho kaan pek hna lai kha cu ka hngal ve rih lo. Sihmanhsehlaw atu hin thil pakhat langhter ka duhmi cu kei cu nan ka hngalh bantukin Lai sunparnak ka tlinh lengah ka ngeih kil ah thiarsum a ngeimi ka si. Mah ka thiarsumpi hi aa cawi riangmang i kaan ah a chuang khomi nan um ahcun ka fanu Tinsung hi nan co lai," tiah a ti hna an ti. Tlangval pawl nih an zulung khan, "Ah, zei si lo hen," ti. An i tim i paṭhawng timi nih inn leng tiang cun chuan khawh an ti. Inn leng hun cawi ṭhan i kaan i chuan kha si kho ti lo. Asinain Mang Hau kha keitlau a si caah ṭhawng takmi ka si, a keitlau tha kha chuai. A hun i cawi a liang ah khin i hlei in hun kaipi inn leng ah, inn leng cun kaan ah chuan ko an ti. Ah, an ti khuar dih. A ti cun Mang Hau nih cun, "Khah ka pa, na biakam bantukin Tin Sung cu keimah ta fawh si ko kun hi," a ti. "Ah, ka fa ka biakam si. Pasal ka biachim le ka tlah ṭem kan ti lo hlei. Cucaah cun zeitik ah dah na duh?" ti khan a ti. "Ah, a rauh hlan ah kan khaan colh ko lai," ti khan a ti. Mah ti khan keitlau pawl nih cun khua cu an khaan i Tin Sung ṭhitnak ca herhmi vialte khan annih nih cun an va tuah dih i annih cu keitlau an si caah an keitlau sining te khan ram zong an hrang i kha ṭhitumnak ca khan ramlak fung nak fung tum tiang hmanh khan hruai khawh an ti. Cu tiang cun an tuah ve. Khuaruahhar ngai khi si. Asinain Laimi cheukhat pawl khan lunghring zeitin na mah thil si kho ti kha can ngiat ve an ti. Sihmanhsehlaw Tin Sung cun hei ṭhit ko cang i mah ti khan Keitlau khua cun khuasa an va thlai ṭha tein um ve ko, a hngal ve hna lo. Zeicahtiah a kan hngalh sul le ti khan phang i a si kho chung in an ṭial an hloh dih. I Mang Hau zong nih hin a mei te hmenh hi hloh dih kha aa zuam i a hlo kho ti lo nain a meiper te hi siapi can hrawng te hi cu a um an ti. Hi mah meiper te zong cu Tinzung nih zan a ka dah ka hriah lai a hngalh sual lai ti kha phang tak ve an ti. Hi zan ah hin cuticun nupa te an ih tikah Mang Hau zong si kei tlau si bantukin Laimi rim kha a theih tikah a awr hi fak tuk i a cil hi ruak te dolh tawn an ti. Tikah Tinzung nih cun ze man cu ka ṭamang ma cu na cil te na dulh lengmang ko ti khan a ti an ti. Ai a ka vei ka cil ka riang sawt dawk aw ka dam setsai lo ti khan aa pheh ve an ti. Hi mah ti cun um lengmang ko i nu le va zong cu an va cang ve ko ṭha tein. Sihmanhsehlaw keitlau le minung a si caah khan zeihmanh tin sung kha fa ngei kho lo. Mah ti cun saupi khan um. Cu tikah a nu le pa zong nih khan zeidah mei si hnga ti lehlam khan hei tin ti. Asinain nikhat cu zeidang chuak an ti si cun mah ka khua khan inn an sa an ti. Mah cu inn an saknak ah cun Keitlau pawl cu inn cu ha te khan hreh hreh na di cihnak an sen te. Ima cun Mang Hau nih kan tin sung kha kha leng ma chuak lai ci inn kan sak nang zong ra hlah nang cu tiah tiin ti. Tin sung nih khan Zeidah maw cu ra hlah ti cu hei ka ti hnawh ve tiah nih a thli tein va kal. A va kal tikah annih ma kha zurui an rak ei an mawng ding i inn cung ah khan din cihnak ah an it i an ṭial khan hlo kho ti lo an mei khan thlai din te. A va pun te Tin Sung nih cun a seh belo pei si ko cang hi tiah khan a ti. A thli tein inn ah tlung a nu le pa ka chimh hna. Ziah Mang Hau hi Keitlau pei si ko hi, Mang Hau te khua hi Keitlau khua pei si ko hi tiah chimh hna. Hi mah tikah a nu le pa nih khan ah ka fa makhat bia ma ti cun ṭuan awk ṭha lai lo, va kal ko rih, hngal lo bantuk te va umter. Culo cun mah hihi kannih Laimi zong timhtuahnak ṭha te kan ngeih lo cun Keitlau nih an kan tei cun kan ei dih lai pei tiah ti khan an ti an ti. E sia cun tiah fa zong cu an va ngei kho pek lo ti cun a va kal a va um ve ko khua cu a va sa ko an ti. Ya kan hngal rua lo ti te khan an nih nih ruahmi cu si. Hi mah lio khan thil pakhat a cang ve mi Keitlau an sinak a hun phuangtu thil pakhat um. Keitlau tlangval pa pakhat nih khan Lainu pakhat aa dawh ngaimi kha tinsung bantuk cun a duh ve, a helh ve. Helh nai lengmang a lo kalnak zong a zulh khuika zong khan a zulh tawn. Hi cun lo zong a thlawpi, a lo thlawh ning le a ṭhawn ning a zoh tikah ngaknu lawng cu a khuaruahhar pah ve an ti. Hi voikhat cu lo an thlo i thlam chung khan an um lio ah sakhi hawk cuk maw an ti mah cu a tlangval pa nih khan a theih. Ka nu a rak um rih, ka zun ka va zung ta lai tiah ti. A va kal i a ṭial cu va thleng a va kal i cakei cu seh a ei a cakei cu sakhi cu seh ti cakei nih cun seh a ei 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 dih khan khim tein minung a ca cang ṭhan a rum an ti. Zian a rau ko na zun zun cu ti ah ka rual lam hlat ti ka zun ve cu ka zun ti ka zun cu ti a hei ti ziar ko an ti. An va ṭhu ko ma ti fung ve ro an rawi. Mah hnu cun vei tlai tlan ah kan kai lai te an ti an ti. An va capo i mah tikah khan tlangval pa cu ni ciammam i aa karlak ah satit hringhring thisen lawngte aa tenhmi kha hmuh an timi nu nih khan a tikah ṭi tuk ee mah hi kei tlang pei si ko cang hi a ti caah khak ka ṭa zei kan ti hnga ka paw fak tuk te hung rawh kan ei ma cu zeitin ka paw fak ko ka rak tlung ko lai ti khan a ti an ti e rak tlung chung ko he ti khan a ti an ti lo cu nang na rak hma ko lo rit zong rak nawn ko mah hi zawng zong an tam i nangmah na um ko ka hna ngam ti i kha va tlung ko keimah nih mui tiang rit cu ka rak don ko lai ti a ti an ti rit cu man kan hei don i rit kuang zong tlai tla ding pathum pali ti maw kha dum hna an ti rit kuang pakhat ti kuang pi kha ruah ti a dil le khat te khan ti kha um an ti Hima khan anih ngaknu cu a va tlung i na va phan i a nu le pa le ṭa le ka chimh hna. Ziah kan lakah keitlang an um ko hi ta. Mah ka tlangval pa zong hi keitlang pei si cu. Mah ticun sakhi a hawk i a zun ka zung lai ti tar a hung kal a hung seh ko. A ei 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 a ra i mah khakha kan i capo a nih tikah a ka chung i thisen le satit lawng te kha karlak ah a ten i ka ṭih tuk atu ka ra tlung ko. Ka paw fak te ka hlen i mah ca cun mah hi thil pakhat nan tuah hau ti khan a ti. A ṭa le nih aw si ahcun lam kan caw le so kan bunh lai mah khan na thil kha phoi law na thil hi kan khuh lai. Nangmah a rel lai mah kha zonh tikah so nih chun lai kan nih lam in kan baw lai mah khan thal in kan kah chih lai. Mah cun kan thah lai tiah an ti an ti. E tiah an ti khan i tim. I a thil lawng cu an va put i mah khan tlang chuak ka te khin so cu an pun pun a thil cu mah ka cung khan an khun te. Ani tlangval pa cu rit cu va dawn lengmang ko i mah tikah va au khuang lengmang va kui lengmang i a ti kha hal pan te. Cu a ti than awk um lo ma ru ti se ka din ko te ti a hung kun i ka din lai ti tikah a thla lila ca a hmuh i a hakar lak i sati ta tenh mi le sathi ca hmuh an ti. Mah tikah lung a pem i aw ka ngaknu nun in kei tlau ka sia ka hngalh ca pei ka paw fak te a tlunter ko hi. A paw fak taktak lai lo mah ca cun mah hi inn a phan manh lai lo ka dawi lai i ka seh lai silole inn a phanh cang zongah hei lampin ka bawh lai ka seh cang lai a ka kom ngam ti lai lo tiah lung khan a ruat. Mah khan leklak a thil a ser a tlung colh ven te. A tlung i mah tikah cun tlang chuak ka a thil kha a hmuh. A hun hmuh tikah amah khan a rel. Ziah hi a paw fak taktak ko rua lo hlei a ka hngal rua lo ti kha ruat pah te. I a hei zoh, mah tikhan hei zoh i a zei khum si hmanh ah a paw fak ko zongah mah hi nikhat khat ah ka hngalh ko lai. Mi sa le ka haw tuk, tu sakhi sa lawng ka ei mi si. Seh law law ko lang hom lo liu te le ti khawk te a ṭil ca chu a zunh te. Mah tikah a thil lawng ti ka rak si so nih cun tleng dil kan sawh i a ṭa le nih he can tiang an kah chih i a ruak kha khan an lak i an kahnak a thi chuahnak vialte kha khuaiseng an benh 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 khan inn ah an tlunpi an ti. Inn an tlunpi mah tikah an inn ah khan kha hi kan far he an i hawikom i mah tikhan amah lawng riter tawn kan far kha a pawfak i tling inn ah kan conghram lio ah ni ma tihin harnak a tong ko a thi ko a ruak in kan phawh ti khan an ti. Khuaiseng kan benh in hngal ve lo. Mah tikhan inn ah cun an tlun ti a ruak cu an suan an ti. Hi mah tikah khan a nu le pa nih khan a ruak khan vun zoh tikah a ṭial aa chuah ning kha si an lunghring cang. Ah mei cu pakhat khat a si. Minung nih an kan hngalh ko an thahmi si ko lai ti khan an ti an ti. Hi mah cucu bia le thi kha thang ciammam i ngaknu nu nih a tlangval pa thah lampi ah ṭa le nih a ruak an phaw ti kan thang ai an ti. Mah tikah mi kip nih khan mah minu kha valthat valthat ti khan an capo khin khin capo fuar pan khan an ti lengmang an ti. Ruak zong sa va hum ve phung bantuk te khan mah tikah Laimi vialte cu an i sawm dih an ti. Mah hihi kei tlau kan doh lo hna hau lai mah lo ahcun mah hihi a donghnak ah cun an kan ei dih te lai. Laimi ci hi mit lai kei tlau lawng te pen si ko lai hi ti kha an ruat an ti. Mah ca cun li le can tiang he zei he an i timh i keitlau pawl dohnak caah cun timhtuahnak nganpi kha an ngei an ti. Mah lio cun ruak zong cu an va hum pah. Hi hna tikah mi kip nih khan hngal lo i ralthat khah valthat khah tiah capo uar pan cun an hauh ṭheo an ti. Mah tikah a uico tumpi kha a kalpi i uico tumpi cu ruak humnak cun a va kal ve ko an ti. Hi mah khan a uico tumpi mei ah khan kha ruak an famnak puan kha a ṭem chin te. Hi mah ticun ruak cu an va um ah khan keitlau cu an ṭap i nu pawl nih khan aw a nu kha ṭap an ti. A nu nih khan ei ka fa, ei ka fa, kan sining hi ee, kan sining hi ee, pul thin thih dawh kan si lo sar thin fawh kan thih tawn ee, pul thin pul thin kan thi bal lo ee, sar thin fawh kan thih kha ee tiah a ti cang an ti. Hi mah tikah khan zeikhum si hmanh ah macun mi vialte lungthin an aw ngaknu nu te thah ko hi sar na thi ko ti khan an ti an ti. Mah tikah ngaknu nu cu leng ah a chuak i a uico cu co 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 tiah an ti. Uico pi cu bung a chuak i mah a chuah tikah cun ruak puan an famnak cu aa hawk dih. Uico mei nih cun hmuh chih tikah mah ti khan ṭial ngui ti khan lang kuan te mei pi he mah ti khan Laimi vialte san lau aw kei tlau si ko lo men ti an tlin ti man tli ka khan Keitlau nih cun aw an kan hngalh vek vek an ti. Dawi hna uh an ti. Laimi rim nam pawh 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 an ti. An dawi hna ruak hum pawl cu seh khawhmi zong khan seh hna an ti. Mah tikah Laimi pawl cu li le thal cun an ra chuak ve. An kah hna an ti. Keitlau cu mit thup an kah ko hna an ti. Mah tikah cun kha kan hmih hna an ci kan hmih hna. Mah ka khua hi Keitlau khua si duah dih an ti an duah dih an ti. Hi a pin ah Manghau te khua pakhat kha cu a va um rih i mah hna Keitlau an si le si lo hi an hngal rih lo. Hi mah cucu Manghau tuanbia in a hung lang ṭhan dingmi kha si. Hi Laimi nih kha ti khan Keitlau an hun tei ti khan an hna ngam ngai i mah hnu in cun ṭekbu ruang zong an pheh dih lai. Lai khua Keitlau rak um ti hlah seh tiah an ti. An vung kal ṭhan i dong ahcun Ṭekbu ruang cu an zoh tikah a ruang hmanh a rak ngan tuk cang i a hram le ruang cu phei tia tia khin si cang an ti. Mah caah cun Lai paṭhawng pawl le an va kal i a ruang cu an pheh dih an hrawh dih an ti. Hohmanh ra ti hna hlah seh tiah an ti. Lai khua cun hnangam in kan um ko tiin an i ruat an ti. Hi mah lio caan ah cu zeidang chuak hoi ve an ti si cun mah kha tin sung nih khan a hngalh cangmi kha si. Atu hi khatlei khua le lai an i do cang. Keitlau cun sung. Atu hika le a thli tein khuakhan lairelnak an ngei ve. Minung pakhat nu pakhat seh ei chit lo an i tim. I cuti si caah mai ka va chimh ṭhan hna lai ti nu le pa cu chimh hna. Kha i tinsung nih cun a nu le pa cu a chimh hna. Kha biathli kha mah hau na theih tikah ah ka seh law law ṭha deuh lai tiah a ruah ve cang. Cu tikah Tinsung nih cun khah atu cu ka nu le ka pa kan va tlawng hna lai tiah a ti i Mang Hau nih ziah na nu na pa cu kan ṭawn hna lai. Kan biathli vialte na phuan dih cang, na kan hngalh cang. Cucaah cun kaan seh law law lai ka ti cang mi si a ti. Mah tikah Tinsung cu a tli thluahmah. A dawi i lai murim nam paw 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 khuazei van hri si lai ma te dawi. Mah tikah a ṭa le khan lampi khan an rak bawh cang i Mang Hau cu an kah i cantiang kan thawi dih khan a thi. A lu kan tan i inn lei ah an kal ti an ti. Hi mah tikah khan Keitla pawl cu tlang an au ve. Chuak law chuak law ṭial chuah law ṭial chuah law Laimi kan seh hna len ti. Mah ti khan cakei pawl phu bantuk khan ni cang an an tli ukmak cang te. Laimi pawl cu timhcia te khan an um ve cang caah he tiah an i do ṭhan i keitlau tu cu hriam le nam nih phut lo seh in an ṭang i Laimi zong an seh pah hna. Laimi nih cun he tiah hriam le nam cun an thah hna i fei in khawh hna, cantiang kah hna i an hmih dih hna an ti. Mah tikah an inn zong an duah dih, khua khua hnih cu a dih cang i khah keitlau khua dih cang kan hna ngam. Mah tikah cun Manghau cu a lu kan tan i inn an kalpi i pang an tar i mah hihi cakei phun in si ko i keitlau sinah kha kei sawm kan tuk lai ti khan an i ruah i a sisar thiam nung kei sawm cu tuk phung ka si ca lo an a dang cun kal dih ti su ka thiam an tahter. Cu ticun a va tli zazok i a nu le pa cu a va chimh hna cate Manghau lupi nih khan thi a chak i bual a ka tawnpi a timi kha a va chimh hna. Khoi kan rak ngai tu len te an ngaih ve tikah tin sung aw tin sung aw pang ka tar hlau kan i fak rumro ai ka ha fak rumro ai bual a ka tawnpi ti se ti taktak thi cu hun chak ṭhan an ti aw. Si ahcun mah hi kei sawm kan tuk lai timi si loin kei lu fim a hau tiah an ti. A lu Car ahcun kei lu cu an va fim i mah thawk cun cakei lufim timi cakei fim hi a thawknak a si ti an ti. Mah cu a donghnak a si.